Lah babahayo yo, Pawo. Lah 1414 urang korban, eh. Tu yang sehaik lah 75 urang. Tu yang maningga lah 122 urang, Pawo. Iyo, Mak Tupai. Tulah, waang yang di pasa, pakailah masker jo hand sanitizer tu, ah. Hah? Sanitizer? Sanitizer. Ha, iyo itu maksud den. Kok dapek di rumah se lah dulu. Untuak samantaro iko, bakecek Endi hashtagnyo di rumah aja. Ha. Kok ragu ang, cubolah ang tanyoan ka dokter Leboy tu, ah. Ah, ndak den ka batanyo ka dokter sakik tu liak. Lah trauma den konsultasi ka inyo. Patang se den konsultasi bia baranti marokok. Jadi kabiasaan maisok cirik den kini ko. Baa lo jadi gitu, ang? Yo, tak apo-apo se ditunjuakan e ka den. Bararti yang den sabuik dulu ang mabuak cirik, tajadi jo kini yo. Iyo, Pawo. Kacau dokter tu. Iko, Pawo. Istilah-istilah di virus corona ko kan banyak kini, Pawo. Ado ODP, tu ado PDP, PDIP, Golkar, P3. Lai tahu Pawo tu? Oh, itu. Kalau itu, tahulah den saketek-saketek. Di ma Pawo tahu? Wah, dari dokter Leboy tu, ah. Eh, dokter sakik tu lo tu, yo. Tak lai tu lo, tapi pasti info e, Pawo. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Setelah den caliak lai batua, yo. Kalau gitu, ODP tu apo, Pawo? ODP tu kepanjangan dari orang dalam pemantauan. Maksud e, ang ka alun sakik bana lai, tapi ang baru pulang dari malala ka nagari urang, yang ado urang kanai corona e. Kalau PDP? PDP tu kepanjangan dari pasien dalam pengawasan. Ang alah basalemo jo batuak-batuak sakatiak. Takuiknyo, ang sabana sakik mangkonyo dicaliakan bana lu. Oh, gitu. Hebat, Pawo e. Tahu se nye. Iyolah. Den acok konsultasi ka dokter gilo tu masalah corona ko. Aden dek pancameh ko den, ah. Tu ado namonyo suspected. Ah, itulah pokoknyo tulisannyo ko, ah. Ko tulisannyo. Apo tu? Ah, itu katiko ang lah mulai sakik parah, salemo iyo, batuak iyo, sasak angok iyo lo. Pokok e alah taraso sakik sado e. Ha, tu maksud e. Oh. Tu, kalau positif tu, apo maksud e tu, Pawo? Kan waang lah dipareso dek dokter e. Ah, lah pasti ang sakik mah. Tu kalau lockdown? Ah, kalau lockdown tu, ah, ko tulisannyo. Ah, ndak buliah ang, pokoknyo ndak buliah ado nan masuak atau kalua dari nagara, wilayah atau daerah tu lai lo. Jadi dikunci sado e. Oh, gitu ya, Pawo. Tu ado kini mah, social distancing mah. Social distancing. Ah, yo itu maksud den. Ang jan kalua jo lai. Diam se lah ang di rumah. Jan pai malala ka pasa ko, ko dak paralu bana lai. Ha, untuak amak-amak, jan pai arisan dulu. Pokoknyo sanang-sanang se lah di rumah lu. Jan bakumpua jo dulu. Ha, lai jaleh. Ha, lai jaleh dek ang maleh, Pak, eh. Jadi, Pak Wo, tu isolasi ko apo, Pak Wo? Satau den isolasi ko untuak manempe pitih kalau cabiaknyo. Deh, waang panganang ka pitih se mah. Isolasi tu untuak urang yang sakik. Ha, jadi nyo dikuruang di rumah sakik, bia ndak malala jo pangana, eh. Garing! Tu ado lo karantina untuk yang sehat. Hampir mirip jo social distancing tadi. Pokok e, diam-diam se lah ang di rumah tu. Tak malala jo panganang doh. Tu ado WFH. Apo tu, Pak Wo? WFH tu kapanjangan dari work from home. Nah, ikolah pokok e. Tantu den caro manyabuik e lah. Maksudnyo, karajonyo tu di rumah se. Jan pai jo ka kantua. Nan kalau ndak, a namonyo, nan kalau ndak kalua rumah, ndak dapek pitih. Ha, saba se lah dulu. Sabanta konyo. Tu ado lo imported case mah. Apo lo tu, Pak Wo? Itu maksud e, waang lah kanai virus dek siap malala. Kok ang kalua nagari lah, kok ang kalua daerah lah. Pokok e, waang pulang dari malala ka tampek urang nan ado virus e. Tu ado lo yang namonyo local transmission. Ye, banyak lai. Yo ang dangan se lah. Panek den mapanyo dari tadi ko mah. Banyak nah den mangecek di skrip e yang sakali ko. Sakik utak den deh. Iyo kan, dek dokter Gido tu se bintangnyo dari patang mah. Lah tigo konten e, inyo se taruih baturuik-turuik. Eh, lupo den sampai ma tadi tu. Endi, sampai ma tadi? Oh iyo, local transmission yo. Itu dalam kondisi yang tatular dari urang sabalah rumah. Bisa sa-RT, bisa sa-RW. Pokok e, yang masih basobok kalau ang ka kadai. Talu, sak angok den. Di, tolong ambiakan den aia ciek. Hebat eh. Minum talu. Alhamdulillah. Oke, lanjut. Dima tadi tu? Oh iyo. Tu ado namoe epidemi. Artinyo, panyakiknyo capek manyebar. Capek kanai lah pokok e. Aman tu. Aman kapalo ang. Ko dek dokter gilo ko. Aden yang harus manjalehan e. Jaleh lah inyo lai. Ndak baa doh, Pak Wo, sakali-sakali. Pak Wo kan lah acok jo konsultasi jo dokter sakik tu. Dibagi-bagi lah ilmunyo. Oke lah. Iko yang terakhir yo. Ado namonyo pandemi. Hah? Pandemi? Pandemi ka munduang. Oh, saba, Pak Wo. apo ko tu? Panyakiknyo tu lah kelas dunia lah pokoknyo. Nan sakik e ndak, namonyo, ndak awak se doh. Urang lua nagari ge kanai deh. Ha, lah jaleh deh ang maleh pai. Lah panjang deh mangecek sakali ko, ha. Alah, bawa. Ha, kurang labiah bantuak itulah. Bia samo-samo paham wak, walau agak saketek-saketek. Iyo tu, Pak Mo. Kok bagian nyawo tu lah urusan Allah. Nan jaleh awak paralu ikhtiar. Jago-jago jo waspada paralu jo. Dan yang untuak masih berkewajiban kalua rumah, hati-hati se lah. Kalau ndak paralu bana kalua, ndak usahlah kalua dulu untuak samantaro iko. Baa hashtagnyo, di rumah aja. Pokoknyo, patuhi kabijakan pamarintah kiniko yo sanak sadonyo. Jan mada jo. Oke.